John 3 gu 3 ge bambe, aide i ne kiai luai gene ya rang ai kau. In reply, Jesus declared, "I tell you the truth, no one can see the kingdom of God unless he is born again." Nicodemus kaseubepeu ze, Jewsme gu teacher hangkat de lei, Pharisaime gu kaketeipeu hangkat de lei, hingdie ketei kam lubepeu hangkat de lei. Kane tingmuî kat ge Jisu Khrista bamme ting ge, Jisu Khrista dage wang de lei cheu lei. Hei, tinggîmram lungkeu re chi dai rabe lam hangge, pa ne neu ze sa hangbe luage, Jisu Khrista ne pau rasam ze rang ai bei de lei. Tinggîmram gu ra hangge lungkeu hechi dai mak kai na, lungkeu dai mak ki na, tinggîm heguangram a ngau lak lei nui. Jisu ne rang ai bei sui. Aga Nicodemus ning chi ta di dei. Daigume hepeu kedi i kaketeipeu hangkat, hangkia kezit lia kau ne, a pui bung lung ge gu dai lu ze, lungkeu dai ra lau, pa kaning dei. Mak lei, mengeu ge rang ai kedaibeu. Ai ni. Mengeu ge rang ai kedai, Jisu Khrista ne ni. Jesus answered, "I tell you the truth. No one can enter the kingdom of God unless he is born of water and the Spirit. Flesh give birth to flesh, but the Spirit give birth to spirit. You should not be surprised at my saying, 'You must be born again.'" Jisu Khrista ne pau rasam ze Nicodemus pe suage rang ai dai bei de lei. Ning dau lak ze i rang aibe sam ze ning dau lak ze bam se lau, rang ai lei. Hemei ne lungkeube za hemei lei. Herui gene lungkeube za herui lei. Hera guangram wangkeu ra di zai a, gu ra di zai a. Heduibe ne herui gene lungkeu hechi dai mak a, Hera heguangram ngau ra mak lei, rang aibe ta lei. Dadeigume tak tew ra se. Hei, kedeiperei ge nang aigume tak tew ra de lei, am tak tew ra de lei, am tak tew. Tew kam lu de lei, tew kam lu zai de lei. Nang heu ra bambe leine ze, kelaksiame hang, pei kam mai lu ze achai sui lau, bei ze Nicodemus ning chi ta di ta de lei. Anui chi lei rasam. Chine, namai aipau Revival Crusade, anui hangge Youth Crusade ze, namai naikum hangge, namai ngalangbe da. Chau, namai lungkeu hechi lu mak la ri mei, namai free gift, hei, herasam lu lu lau, tinggîm heguangram nang gu tew lu lau. Namai pemi pei mak zeu ze, message sabe anui gu speaker mam ne rang ai be. Chaume namai i nang, anui lungtew hechi lu mak ke bam di za, daizeu ge pau sia lau. Pehî na hang wang dai, mei wang dai mak ku mei. Chime lei. Hera runne chi lei. Aiziegene, namai last lei, namai last, aipau crusade, anui lu tau mak ze, nsuanai, Khrista wang di zai, nang i daigum mu lau, ning ai ne lau. Anui ning ai ne ke lei. Daizeu ge anui pau sia lau. Nu aige anui chi ra hangge, Nicodemusbe, hingdie lam ge chipri peu de lei. Kane chine changme lei. Namai anui Christian tewbe runne du anui changme lei nui. Hera mai anui heraki tat kai, lamchung mai heraki tat kai, youth service Saturday mai tat kai, Friday mai, Thursday mai, women heraki tat kai, chine du changme lei nui. Anui lungsing ne, anui Hera du hedau ra hangge, anui lungsing ne, anui Christian tew ra hangge, chang la leu lei, herasam ne pie luage. Chi mak di zai a, Hera ram, anui ram ra hangge, hung kasangbe bam di de lei. Zai Hera ram, ram run mak lei, Hera gu heguang peichap anui hangge, keda gaibe, crown pa ne, keda gaibe, zat mengeu lamui lei, chize chau ne lu ra lau. Anui Christianme hang de lei, Christianme petatew lume dui hang de lei, chipau hang ziegene anui tew de mei. Lungkeu hechi rabe tak chi mak ge, bam di zai a, chipau ta daigum anui lu chi ra se, daigum anui tewpa ra se, aiziegene, anui Hera dage namai a, mpuang anui gu ringbam lam a, anui mâ du, anui dage, mâ du ning tigei dai ra ga ze, nchi chak bam lu mak ka, hingnam ze anui ngau dai ra mak lei. Anui chi lei. Hangkatpeu ne, ketum tak kang ra hangge, kampi bang ramkiu, chua sun, kampi hega ra nzak kiu sui pa. Ketum tak hang kang a hang lei ze. Pa malikpeu ne ngau gap kai lu ze, Hei, nang chia kau ta tu ri lau, bei sui. Ketum tak kang ra hangge nzak kiu lei ze. Ya, chiga ketum kai bei sui. A ga ze lei ya keu za ka de lei. He is right. But he is wrong. Nzei de sang da kane chia kangpui kau sui. Chine anui Christian tewbe, aigum metak, tew bam lei za hera rama. Ga le sui da. Hera rama ga da. Aipau ziegene chau chaume, kedei perei ge, raki ta ra hangge, a pi tew bi lei, nzei lei. You're right. But you're wrong. Anui chi ra hangge. Peipat ra hangge, aige kangna kangchum sam ze, haike haina pung ai lu ze hang. Peipat ra chui ge, kangna pei lau. I have no money. You're right, but you're wrong. Nzei ze na hang rangkâng sam ma mak ka sui, na hang lei sambi ha la leu le kane. Pei ga wibe bambe zu du, tei bai dai na. Ga lei, eu lei, kelak i me lei, kelak a sia bau da. Eu lei, hera ne rang ba, anai hut ke tew a rang ai sui. Chi du tew ta da. Chine, anui kedei perei ga sa nzei ze tew nzei ze tew bam dui lei. Kane du chi ane wangchang mak rei lei. Anui hera ram, nram ra di ze, lungsang sing pung lu ze, anui kanzeibe daibe ze lau ze, keriam ze peu ze, peu ze, peu ze, hera ram a hi rang sa, sang la leu lei. Chiziegene, namai anui hangge aige anui gu speakerme ne, anui hangge sam yibe pe mi hungbe, aizeu ge, hemei yi tewbe run mak ge, anui hangge keringbe ntane, ringbam, anui hangge, hera wang ram ge nram rabe nai, hera wangbe, anui hangge keda gaibe, heguang peisap ze hiru ra hangge, ketei zun ze pampui ketei de lei. Namai anui lungkeu rei chi rabe tak chi mak, anui tew rabe tak chi mak ge, anui bam bam anui pau sia de lei. Namai lu tau lume dui anui pau rega de lei. Zaine namai lu ai lube ze, nchuanai ngai dai mak ke lei. Anui Christian tewbe ze, anui aigum lei. Miki ge tew ba cham, Mohor keu dai cham, Haflong keu dai ga cham, Dimapur, Delhi ge ga cham, wi meta dai ga cham. Manipur ge hangkatpeu, evangelist peu, gari ge chua siak ze. Heleu mpui nai sipai kakan tau ai lu ze. Mpui golai bei de kangak keu sui. Sipai telame kangak kaibe lua, hei, ra gau, aigum gene kau ai ra hangge pei se lau, point lu ze. Heleu mpui telame kangak wang dai sui. Hei, ra gau nang ne kaningme chang lau. Aigum ze. Ku zat anui Christian tew bam lei na. Ga la. Ai ga run mak ga hera ram ga ga sui. Ai ga ga le ga hera ram bam bei na i rei kane. Ga chi chak kai u da. Apau ziegene anui Christian tewbe ze kesang de lei. Ne ka pechî peli chi lu ze kesang peling ze anui peu rabe hi chang sing de lei. Hera ram a na de lei. Zinai ne anui Merry Christmas, 25 December ge anui Merry Christmas tew lei. Kane 2000 years ago, more than 2000 years ago, Khrista lungwang dibe, BC gene lungwang di sui, 65 gene lungwang di sui, Jisu Khrista su. Aga naikum 2020 hang dai de sui pie ne, tingkum kai perei, changna zang kai perei lungwang di kau de lei. Khrista anui zu lu dai ra hangge wangkeu ra kanane ze la de lei. Chine pau gu naimik kui chau chi kau la. Mi lu chi mak sui. Hera runne, pepeu run chi lei kau. Pau ziegene anui keda mi mak lei na, chipau hi, chipau gu kunta hi ge, phai e na, ga la. You're lost. I am lost. We are lost. Ga kam. Kau hang se. Second death, lake of fire. Gu kai lak leu le chia gu ra bau. Gu kai lak su chia gu ku da. Hera zu dau ma le chi gu ra bau de nui. Kane anui ya chipau gu. Chige gu rabe mina mak lei. Ringbe tun makbe, eternity, be tun mak ge anui lung ra, millennium kingdom ge lung ra, anui ya teleu kau sui. Chine aize anui chî mi ra, anui Christian tewbe, deuda tew ze anui Christian tew ta ke lei kacheube ze. Kaniam gum de gu kakacheu du. Hedu acheu ze haimena zu rehi ai lei, sakeu sangai ge mau suibe bam zai. Kangkingme nai anui rapeu pei kelume pei lau, sapa kai kanzeibe la zai, Hera ne haimena hangge tew kantip chang lau.